keluarga asik yang jadi asek kan sekarang. Asek kan jadinya asek. Asek. Bolu, bolu, bolu. Mandangin apa? Foto mommy, foto daddy ya? Ya. Bolu. Oke, dan sekarang kita lihat di atas panggung itu lagi pembuatan video ya. Ada Aurel yang sedang berjalan didampingi sama Mas Anang dan Bolu. Mas Shanti. Bolu. Bertemu dengan Atta ceritanya.